Menyambung pengajian kita yang telah lewat, masih membicarakan tentang sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu sifat 20, yang diawali dengan wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala hawadis, qiyamu binafsihi, yang keenam wahdaniyah. Hari ini wahdaniyah. Padahal susunannya kada perlu urutan, kada apa-apa jua. Cuman supaya memudahkan menghafal dan memudahkan memaham, lalu disusun awalnya wujud, dua qidam, baqa. Merebah hari itu jarang tadahulu wahdaniyah dulu, hanya jarang lah dilaguakan pulang. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul li hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrat, iradat, ilmu, hayat. Nah, sampai habis nah. Nyaman dilaguakan. Nggih, padahal kada bersusun kada apa jua. Nggih, supaya mempermudah kita memaham. Dan sifat Allah Ta'ala itu kada terbatas 20 aja, banyak. Cuman disimpulakan ke 20 ini wajib bagi Allah Ta'ala dan mustahil bagi sidin. Wahdaniyah artinya esa. Nah, dalam kitab Hidayat Salikin ini sedikit aja, yaitu yang keenam, wahdaniyah artinya esa, tunggal, ketuhanan yang Maha Esa. Sifatnya esa sifatnya dan esa fi'ilnya. Nah, maka mustahil berbilang zatnya atau sifatnya atau fi'ilnya. Jadi tunggalnya Nabi, ada tunggalnya Allah Ta'ala, esanya Allah Ta'ala itu esa pada sifatnya, esa pada pekerjaannya. Kada mungkin bebilang, kada mungkin ada bekawan pada zatnya dan pada sifatnya atau pada pekerjaannya. Dalil firman Allah Ta'ala, "Qul huwallahu ahad." "Qul huwallahu ahad." Artinya, katakan olehmu ya Muhammad, Allah Ta'ala Tuhan yang Maha Esa. Nah, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala jua atas tiap-tiap sesuatu kejadian. Melihat itu gawian Allah. Jadi kita inilah melihat fi'ilnya, bukan zat sidin. Amun bubuhan Mu'tazilah tu seberataan tu Allah Ta'ala aja. Seberataan ini Allah, sampai tahi lancung Allah aja ya amatnya nih. Ih, seberataan pukul rata Allah aja. Tiap fi kulli maujud, tiap ada yang aja tuh Allah Ta'ala. Amun kita kada gitu memandangnya, urang Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita pandang pekerjaan sidin, gawian sidin. Itu. Nah, itu pembeda kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amun pian handak rincinya lagi, tiap malam Sabtu tuh, tiap malam Sabtu di, maaf, setengah bulan sekali lah, pada Guru Bahit menceritakan tentang masalah yang 72, 73 firqah tuh, satu aja yang selamat. Nah, ada malam tadi itu Murjiah lah. Karena Mu'tazilah, Jabariyah, Syiah, kaya ada jua kan itu. Inggih, ada kabarak lawan sidin, ketahuan sidin di kitab Fathul Raghibin karangan Datu Kelampayan. Nah, jadi kita itu yakinakan bahwa orang beriman melihat fi'ilnya Allah Ta'ala jua atas tiap-tiap suatu kejadian. Apakah gawian ingat Allah Ta'ala ini gini, pekerjaan Allah Ta'ala? Jadi kada mahual kita. Nah, panas pulang am. Nah, hujan pulang, loconya aja. Lagi garingan urang aja. Nah, gitu tuh. Panas sasalah, hujan tasalah jua. Nah, itu pang kita lah. Inggih. Amun urang ngerti, ini pajarang atau inggih. Ada kawan baucap kaya itu, diam ai. Oh, inggih. Kita diatur pang, bukan kita yang maatur. Inggih. Ini garingan, timbul garingan ja. Inggih, nah. Lihat itihi tu fi'il Allah, gawian Allah. Inggih. Dan sidin tu esa. Kada mungkin sidin bakawan, makanya kena terbagi. Allah Ta'ala tu kada mungkin berbilang. Nah, dalam kitab Tahqiqul Maqam ala Kifayatil Awam fi Ilmil Kalam, fi Ilmil Kalam. Nah, kita kayak itu. Jadi Allah Ta'ala itu mustahil. Annal qumumal mustahilata alaihi ta'ala khamsatun. Ada lima Allah Ta'ala itu mustahil berbilang. Tadi kan maknanya wahdaniyah apa? Esa, tunggal. Mustahil banyak berbilang, dua, tiga, empat, sampai banyak nih. Nah, itu berupa kam muttasil fi zat, kam munfasil fi zat, kam muttasil fi sifat, kam munfasil fi sifat, dan kam munfasil fil af'al. Nah, paham lah pian? Apa alim jua orang nggak paham. Nah, kam tu berbilang. Kam muttasil fi zat itu apa maksudnya? Zat Allah itu terdiri dari bagian-bagian, bisa dibagi-bagi. Kayak bisa dibagi-bagi, diracik-racik, dibagi-bagi nih, muha dibagi pulang, inggan sini ja lah, dibagi pulang ke tangan. Nah, adalah tangan ini berampit ke sini lah. Kalau dibagi lah, dibagi, nah, dibagi. Nah, tangan sini, tangan sini, mata di sini. Sudah pas ini lah. Kada mungkin orang itu kalau dibagi-bagi. Yang dibagi itu yaitu makhluk yang kita lah. Mata pas di sini, kadada adalah mata di sini. Kadada lah. Iya. Atau matanya sebelah sini sebuting, sebuting sini. Atau hidung di sini lah. Kawan hujan ya sini sama anto guguran di sini. Ya Allah, bagusnya sudah Allah Ta'ala lah. Iya. Nah, ada mungkin Allah Ta'ala itu orang mustahil Allah Ta'ala kalau dibagi-bagi itu. Yang ada tuh ya kita nih. Pas bagian Allah Ta'ala tuh nah membagi-bagi kita nih nah. Sebuting ja. Jaka mata kita nih kadada bakijip kini nah. Kayak ini ja, kayak siur. Nah. Ini ja. Masiannya guring ini jua. Inggih. Nah, diulah Allah Ta'ala nah bagusnya di. Nah. Dibagi Allah Ta'ala kita dah bagi kesan kita nah bagus banar. Alis tila. Alis ini lah kacau jua tina. Kita gundul lah misalnya alis ini lah. Karena tumbuhnya kayak itu, kayak itu jua. Kalau mau panjang. Iya. Tahu nih kayak solin-solin tuh panjang lah. Ini ya, Bang. Tahu tuh sayangnya kan apa tumbuh gitu. Bagus banar. Makanya ni nah ni dipelihara aja guru nah. Alis ni nah, jangan dicukur-cukur ibu ai. Ibu. Nah dicukur-cukur nah, jangan, haram hukumnya. Haram lah dicukur nih. Apa gak habis cukurnya? Itu pulang di anu kayak batu bara sini no. Wah, pakai halus ini. Ndak saruan. Wah, belepak sini ada penggarisnya, ada penggarisnya. Pas hujan, luntur aja lagi. Wah, kayak hantu. Susah gina, jangan, dijaga nih, jaga nah. Iya. Ya Guru Udin lah. Muha kita ni Muhammad lah. Ni mim, sini mim lah. Mim, ha lah, ha, mim. Nah, ini ada sambungan lah. Dal, nah, muntung kita dal nah. Nah. Nah, jadi Allah Ta'ala itu apa? Kam muttasil fi zat. Allah Ta'ala itu terdiri bagian-bagian, bisa dibagi-bagi, kada mungkin tuh, mustahil dah. Yang kedua, kam munfasil fi zat. Ada zat lain yang sama dengan zat Allah. Aduh, mungkin sama lawan Allah Ta'ala, kada mungkin. Berdua maksudnya Allah Ta'ala, kada mungkin lah. Kan siapa? Allah aja. Kada mungkin. Hancur, mang, hancur lebur. Inggih, ada. Pemimpin di Indonesia nya mimpin dua kali ya, kamu dah. Apalagi kalau aja anu sikung garing, lalu sikungnya kada kawa. La ta'khudzuhu sinatun wala naum. Kada mungkin Allah Ta'ala ada yang sesamaannya. Nih, itu bukan munfasil fi zat tuh, zat ini kada mungkin tuh dua. Mustahil pulang dalam wahdaniyah ini apa? Sidin tuh kamuttasil fi sifat. Sidin, sifat sidin ada dua atau lebih sifat Allah Ta'ala dengan nama yang sama, misalnya dua kudrat, dua kudrat. Handak kuasa jar, ya kaya Fir'aun nih, kuasa maulah piramid, kuasa maulah sphinx, kuasa membunuh orang, kuasa menghidupakan orang. Kayak ini, padahal hidup orang tuh ikam kubebasakan jar. Kada dari hukuman, hidupakan jar Fir'aun gitu. Misalnya handak membunuh orang, membunuhnya orang bisa, bisa membunuh, bisa menghidupakan, bisa menghidupkan apa, membunuh orang. Nah, itu mengaku sifatnya sifat Allah Ta'ala. Nah, gini. Makanya kita tuh amun sudah taakui diri kawa magawi, kawa apa tuh, merasa bisi ilmu, nah taambil Allah Ta'ala am. Nah, ya kaya tadi tuh lah, jar guru, orang sombong, yang bujur-bujur sombong tuh Allah Ta'ala aja. Sifat Allah Ta'ala Al-Mutakabbir, yang maha bermegah-megah, maha sombong, yang wajar aja Allah Ta'ala maha besar. Ini lalu kita ambil itu. Nah, maka wa idza anifa, urang sombong tu mun jadi, amun inya dinasihati urang, sariknya. Sarik tu pang. Maaf lah, anu nah, pian ada tersalah tadi, tersalah bacaan. Seharusnya anu, ihdinas siratal, jangan siratal, siroto, jangan siratal gitu. Apa? Besar handak ai. Unda bahari nah 20 tahun jadi imam sudah, kada suah menagur orang, nyawanya anum, koyong, oh, nyambat ini misalnya jadi imam. Tuha urang bisa jadi imam nah. Kada suah tegur orang, tacut. Lalu ada orang pesantren nah, nakuni, nagurnya. Anu, Pak ai, maaf banar nah. Bacaan pian tersalah, wang sirotol, lain siratal. Nah, sarik nih tamat lah. Dipadah dinasehati, ini yang mengaras. Nah. Mun urang tersalah, wah, dimamainya lalu. Oh. Munnya keras tu pang, nah itu urang sombong tu. Dicari-carinya supaya urang tu ada apa, urang tu terjelapak, ibarat tu kalah nih. Mun cuma urang sombong kada mau kalah. Nah. Kaya itulah asal-asal Yahudi itu kita jua lah dengki, sombong pulang. Pulang Yahudi nih. Padahalnya percaya lawan orang Nabi Muhammad tu nabi akhir zaman. Cuman inya sombong. Kenapa inya menyangka nabi akhir zaman itu bubuhan Yahudi lah, bukan lagi zaman Quraisy, bagi bagian lain bangsa Quraisy nih bubuhan nabi, orang Arab. Lalunya merasa dengki luar biasa. Padahalnya kenal banar lawan Nabi Muhammad, alladzina atainahumul kitab ya'rifunahum kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka mengenal Nabi Muhammad itu sebagaimana mengenal anaknya. Kenal banar, Bang. Ibarat tu tahi larat di burit lagi tahu. Saking kenalnya ini anak kaya apa anak. Iya. Tahu gini, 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 gini. Cuman hati merasa besar, merasa apa, merasa ganal, merasa ya orang Yahudi apa, bangsa yang lebih besar daripada yang lain. Dan pulang mau tadi lah, jar guru Wahid lah, awal-awal maksiat yang ada di dunia dan alam semesta ini yaitu sombong. Lah, iblis nih. Oke. Apa iblis tuh? Anu dah sudah jadi imamnya bubuhan malaikat, oh, jadi dosennya pulang, bukan dekannya, oh, rektornya, oh, rektor, oh, kada anu lagi, dekan lagi, di atas dosen, dekan, di atas dekan, rektor, di atas rektor apa? Mahasiswa, mahasiswa menurunakan rektor kawa. Presiden kawa diturunkan mahasiswa. Nah, rektor, rektornya bubuhan malaikat lalu disuruh bersujud kada mau, pada ihtiram ja nah, nang kaya ini ja nah. Nah, makanya tu pang jangan sampailah la yadkhul jannata man kana fi qalbihi min khardalin min kibrin, misqala dzarratin min khardalin min kibrin. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqala dzarratin min khardalin min kibrin, min kibrin. Tak akan pernah masuk, la yadkhulu, masuk kepada fi'il mudhari, kada kawa masuk surga orang yang mana ada dalam hatinya sedikit ja nang kaya sayap aja nih, sayap samut, sayap nyamuk, nah itu nah, nyamuk bisi anak, anak itu bisi anak pulang, anak itu bisi anak pulang, becucu cicitnya, betianan pulang itu, halus keluar, halus banar. Ada sombong dalam hatinya, habis am. Kada harap masuk surga, naudzubillah lah. Ih, makanya jangan sampai kita, jar guru, mana jar Guru Bakri bahari, urang sombong. Pas ada urang besaruan, ada urang anu tamu nih, subuh kah baelang ke rumah, sekalinya anu handak menyurungi banyu nih, teucap yang lakinya nih misalnya, yang mamanya anu meulahkan banyu, yang laki menghadapi tamu itu lah. Anu kan, ulahkan banyu pang nih nah, ambilakan pang gelas yang umroh yang kedua tuh. Umroh yang kedua, jangan nang itu umroh ini, yang itu gelas yang umroh pertama, yang umroh kedua tuh ja nah. Kaya itu. Beucap kaya itu lah. Habis pahala umrohnya sidin. Iya. Handak menampaiakan. Iya. Jadi pian hati-hati jua lah pian lah, misalnya tulak haji apa umroh berapa kali betulisan di atas kaya ini nih andakannya. Ada anu nih lah, umroh gambar-gambar tuh nah, atau anu apa yang anu kan andakan tuh lah, bekesah tahu lah, ini waktu umroh pertama, ini anu kalau umroh kedua, urang takun kada. Ini nah, alhamdulillah ja pang. Di saban tahun ulakan aku nih sekeluargaan. Di mamak itu jua, abah itu jua aja. Alhamdulillah ja pang. Di ada duit, alhamdulillah, sedekah urang. Bujur nih, takun kada urang. Nah, padahal jalan bagus padahal lah. Iih, cuman bahayanya amun ada hati terasa harat, iya dah. Bisa. Nah, ini. Mudahan kita jangan sampai kaya itulah. Santai aja muhanya, santai aja muha. Iya. Mentang-mentang S berapa? S3, S4, S5, panjang banar nih untuk sekolah nih. Jangan sampai merasa harat pada urang. Ini bahaya jua nang duduk di muka nih, nah, bahaya banar. Baca kitab nih, jangan kawal begantian lah, Guru Salim kah, Guru Dadang lain. Ini membacakan kitab dia pang. Kalau pina ada terasa harat pada urang, ini padahal niatnya apa? Supaya kita nih silaturahmi. Lalu pulang mudah-mudahan supaya meisi umur. Nih kita nah meisi umur kita nih lawan ibadah nih. Iya, kita kada tahu pada umur pang. Iya. Kena habis tuntungan beniat pulang, mudahan panjang umur, beniat menuntut ilmu pulang kena malam Senin kena. Mati pian isuk misalnya lah, atau esoknya kah, surga am dah. Iya, tapi mudahan panjang umur ja pang lah. Iya. Itu beniat seberapa? Beniatan. Ulun dapat ilmu seumur hidup gitu nah. Dapat ilmu kah, dapat ilmu kah? Yang nyata dapat, nah, dapat kopi dulu nah. Iya, nyata. Nyata itu sambil dulu. Iya. Jadi kada mungkin Allah Ta'ala tuh tadua sifat. Mbah kita ini kaya apa? Diinjami, ditaaluki ja. Nah, diinjami kaya remote tuh nah, remote control. Nah, kaya wayang gitu, kaya wayang. Nah, pada digerakkan Allah Ta'ala, nah, nang kaya kita begarak padahal ada ini. Kena pas kita uraiakan pas di masalah kudrat Allah Ta'ala kena di situ. Kada mungkin ilmu tadua, kada mungkin. Inggih. Bisa alim. Semata Allah Ta'ala handak memulakan. Nah, cabut Allah Ta'ala sini apakah ya anunya nih? Apa? Otak nih, agar otak kah? Langsung am. Ini bungas, ini rawa jua dia anu. Dan lain-lainnya ai, apapun yang mengakibatkan sombong tuh nah. Yang sifat Allah Ta'ala kada kawa tadua. Allah Ta'ala seberataan. Yang keempat, kam munfasil fi sifat. Nah, kam munfasil fi sifat itu ada sifat lain yang sama dengan sifat Allah. Ada sifat lain yang sama dengan sifat Allah. Kada mungkin, kada kawa. Ini kam munfasil fi sifat, ada sifat lain yang sama dengan sifat Allah Ta'ala. Kada mungkin. Sifat Allah Ta'ala itu hanya sidin aja yang bisa, yang maha melihat, maha mendengar, maha kuasa. Yang kelima, kam munfasil fil af'al, ada perbuatan lain, perbuatan lain selain perbuatan Allah Ta'ala. Kada mungkin. Ini seberataan la fa'ila illallah, la fa'ila illallah. Nah, namanya tauhidul af'al. Nah, di situ membukahakannya jar Imam Ghazali, mun kita nih kehendak kita kada kabul, bukahakan langsung ke tauhidul af'al sidin. Nah, itu ja supaya kada sangkal nih. Bah, mun kita nih misalnya nah kehendak nih hari ini dapat duit 100.000, sekalinya dapat 10 ribuannya, kaya apa pian sangkalnya nih? Bah, iya am jar. Hujan ni pang, di muka kada payu nda. Ini dingin sampai jualan nah, ujar lah. Sangkal nih. Ingatakan langsung, oh ini gawian Allah Ta'ala. Ada tuh sesuatu yang lebih pada ini. Ini sekalinya imbah maghrib saruan. Nah, saruan. Ada jua, ada rezeki lain. Apakah pian sesuatu yang kada, yang cagar kada kabul nih? Nah, iya am jar. Macam-macam nih. Apa ya contohnya lagi? Iya. Yang mana pian tuh aturannya handak, kehendak pian nang kaya A nih timbul B. Inggih, kaya apa? Inggih. Kaya apa menyikapinya? Oh, ini tauhid af'al, ini gawian Allah Ta'ala. Inggih. Barangkah pecah kena, padahal kita sayangi banar piring tuh nah, cuman pas anak melewat pang ya lah. Iya, handak mamai lah. Iya lah. Dimamai ya kada, ya pecah jua sudah. Inggih. Paling kada itu ikhtiar jua pang, dipadahi jangan lagi bahati-hati nak lah, jangan lagi nah bepecahan piring kaya ini nah. Inggih. Tetap kita usaha jua, kita padahi. Cuman jangan sangkal sampai apalagi bemamai sampai memukul. Nah, gitu. Nah, itu. Di wahdaniyah gawiannya supaya ini ingatakan ini gawian Allah. Pian besesapu, ingatakan ini gawian Allah. Tuntung besesapu. Aturannya rigat lah, tahambur nih, tahambur. Kalau pian sapui, sapui. Lacanya timbul berubah ya nih, atau sing rigatan timbul jadi bersih. Nah, itu nyata banar nih. Itu gawian Allah Ta'ala. Walaupun kita jua yang, tapi ikhtiarnya kita nah begawi. Nah, ini. Cuman ini ingatakan ini adalah anugerah Allah. Hadza min fadlih. Hadza min fadli Rabbi. Ini adalah anugerah kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala yang baandak di awak kita. Itu. Kita cepatakan pulang lah. Kita belum terbaca lagi kitab ini nah. Karena masih di sifat 20. Ketujuh, kudrat. Nah, masuk dah kita ke ma'ani. Jadi, dalam ilmu tauhid ini ada nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Inggih. Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Apalagi? Nyari kaya ada syairnya siapa hari itu. Ini nafsiyah wujud, salbiyah adalah yaitu qidam, baqa, mukhalafatu ta'ala lil hawadisi, qiyamu nafsi, wahdaniyah, lima. Satu nafsiyah, dua salbiyah, lima salbiyah, tujuh ma'ani, tujuh ma'nawiyah. Nah, itu. Ini kita masuk ke ma'ani, yaitu Allah Ta'ala itu kuasa. Nah, sidin aja yang kuasa, kudrat. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Itu lagi nih. Kudrat. Sidin kuasa. Arti kudrat kuasa maka mustahil lemah. Kada mungkin sidin lemah. Inggih. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Artinya bahwasanya Allah Ta'ala atas tiap-tiap sesuatu yang amat kuasa. Maka patut bagi mukmin muktakid bahwa ia tawadhu, tiada takabbur, membesarkan diri dan banyak takutnya pada Allah Ta'ala adanya. Nah, jangan sampai itu pang awal-awal supaya kita, jar guru Zuhdi lah, awal-awal kita supaya beakhlak nih, yaitu merasa diri lebih hina daripada orang lain. Siapa aja, siapakah? Bini kah? Misalnya jadi laki seorang lah, bini, kawalah kita merasa lebih rendah daripada inya. Inggih. Itulah gawian Guru Sekumpul yang ngalih lah kita gawi nih. Guru Sekumpul lah, sidin saban malam jar minta maaf, minta halal, minta ridho bini sidin. Seberataan tuh. Berapa ikung keempatnya? Seberataan sidin. Minta halal lah, minta ridho lah. Mun kada terpenuhi nafkah pada hari ini, saban hari itu merasa seorang kada kawa, lemah. Kita suah itulah. Iya. Coba ya malam ini coba pian. Iya. Minta maaf lah, minta halal ridho. Kalau ini maunya, ya aja. Itu aja kah handaknya? Ini pang handak jua kah? Oh, jangan malam Senin ya. Jika iya. Keempatnya kayak itu sidin ja saban malam gitu. Mun kita tetap merasa harat, nah, seorang kepala keluarga merasa itu pang lagi. Lawan bawahan, seorang misalnya bos nih, mamai aja tuh lawan bawahan, kawa kada kita? Ya jar Guru Rasyid lah, mengisahkan Guru Zuhdi nih. Satu-satunya di sini perguruan ulun aja yang pernah minta maaf lawan muridnya. Ya ngalih banar sidin lah. Itu kisah Guru Zuhdi, jar Guru Rasyid lah. Bayangkan guru, guru besar minta maaf lawan murid. Karena waktu itu kan pernah waktu haul Guru Bakri yang keberapa kah? Lah, teringat tuh. Lalu di situ tuh ya, dalam spanduk tuh kan penceramah guru Kiai yang mulia Kiai Haji Al-Alim Alamah Kiai Haji Ahmad Zuhdi Anwar, penceramah itu tulisan lah. Sekalinya pas di kubah ada habaib datangan dari Jawa lah, datangan banyak juga. Dijulung sidin mikrofon oleh habaib. Lalu habib yang ceramah, sidin kada. Iyalah. Pas itu habis bulikan, esoknya kah, berapa hari yang lalu kah, apa, disuruh Guru Zuhdi, guru anu, Guru Rasyid ke rumah. Teleponnya nih, tolong ke rumah aja, Guru Zuhdi lah. Hancap kayak guruan nyuruh, langsung ai. Kenapa? Ada apa, Guru? Ya lah. Aku minta halal, minta maaf banar. Kenapa minta maaf? Apa aja Guru Rasyid lah? Semalam lah ulun kada kawa, kada takabulakan hajat pian. Padahal pian menyuruh ulun apa yang ceramahnya, sedang ulun kada ceramah karena menjulung habaib. Minta halal banar, minta ridho. Kada apa-apa, Guru, kada apa-apa. Pian ni ya itu aja. Ih, kira ulun dan pian ulun, pian ni ngiau ulun ke sini-sini handak ngembalin duit kah atau apa aja, jar Guru Rasyid. Guru Rasyid loco yang lagi lah. Itu aja kah pian ni ya itu. Itu jadi juga digalakan banar aja Guru Rasyid. Ih, kada apa-apa, Guru ai. Nah, ya Allah, ada lah orang kayak itu guru merasa rendah, minta halal lah, minta ridho. Apalagi tiap salaman nah minta rela, minta rela, minta rela. Itu pang dah akhlak. Akhlak tuh pang lah di sini. Masalah orang pintar banyak aja. Masalah orang alim banyak aja. Mun Banjar ni mana pian lulusan Aras ni ada, lulusan macam-macam nih. Cuman akhlak tuh nah kada kawa disamakan, ngalih. Lawan kada kawa diulah-ulah. Nya ada jua overacting, ada jua orang overacting. Di ketahuan ya. Ya, yang di, oh, ya Allah. Over banar. Ya, jangan jua. Ya, ketahuan nah itu. Ya, ada guru. Ya, ada guru yang keras, jadi ada yang di daerah itu. Ngantuk guru itu anu, over aja. Santai aja. Kali pulang udah sampai balik. Tapi bisa jua melatih supaya tawadhu tuh. Santai aja. Itu guru Zuila sini nah, di sini. Nah, cium lah, nah, cium nih. Ini. Amun talambat sidin, dasar sejadi basar di anu sidin, di tanah sidin sembahyang lah, sembahyang Jumat tuh nah. Suah pian melihat sembahyang Jumat guru Zuila di mana? Suah sidin, suah melihat lah, biar sembahyang Jumat sidin. Kita kan tahu sidin mana-mana kan bisa di tanah mana kah sidin. Inggih. Nah, orang tawadhu lah luar biasa. Inggih. Nyaman banar amun sudah hati itulah kada merasa apa-apa, karena merasa kada bisi apa-apa dan bukan siapa-siapa. Inggih. Jar kaya itu pang nih, kawan, oh, diciumi tangan, padahal kawan sekelas nih, seorang kada, uma sariknya inya. Dasar ketulahan orang tunya. Unda nih padahal sekelas inya bahari. Kenapa inya aja dicium? Padahal itu seharusnya unda dicium jua. Ujar nih. Iya, nah itu pang. Macam-macam lah. Nah, itu nah kudrat, jangan sampai ada bersifat sombong. Tawadhu aja, santai aja muhanya. Inggih. Santai aja muha. Kaya Guru Saman Mulia tu lah, ya Allah, asa ngalih pang menuruti lah. 20 tahun di Makkah, bulik sidin, bahuma lah, Guru Saman Mulia tu lah. Kisahnya nih, di Martapura. Menangis kuitan, lawas sudah mangkosi nih anak di Mekah, harapan ganal supaya alim. Kalinya biasa ai baca doa tapuntal-puntal. Nah, maka baanu pulang bekitab sidin nah. Nah, ya Allah, itu nih. Padahal luar biasa. Ibnu Aqil ja, apa, Alfiyah aja membaca terbalik sidin. Kawa hafal terbalik, berbalik. Nah, kaya Abda Ubis nah, cuman bebacaan berbalik, hafal pulang, kawa lah pian. Ini ribuan abah berbalik saking hafalnya nih, saking alimnya. Nah, sidin kawa, tapi kawa membunyikan kaitu, Guru Bangil nang kaitu jua, Guru Sekumpul nang kaitu jua. Guru Sekumpul tu sidin kan langsung lah, sidin majelis maulid ja bari, maulitan, maulitan. Ini hanyar buka majelis tu gin banyak banar yang menyambati sidin. Nah, itu pang dah. Ya Allah, mudahan lah kawa kita ni, apa, bisi hati, jangan sampai merasa besar pada orang lain. Hina aja seorang nih. Handak yang biasanya seorang sugih lah, bungas, atau jabatan tinggi, atau keturunan orang yang bedahi nih, atau maaf lah kaya habaib kan misalnya, udah Habib no, harus diam jangan. Nah, misalnya nih, wajar aja pang, wajib pang kita memuliakan habaib, wajib. Cuman sidinnya jangan sampai merasa, mungkin merasa nggak besar. Inggih. Kita yang manunya wajib membesarkan sidin. Cuman sidin jangan sampai merasa besar. Nah, gitu. Tawadhu. Ya Allah. Parak sangsap nih, jam 9 lewat sudah lah. Ingat sini gin dulu lah. Gamat ini kita pina ngantukan jua nih nanti nah. Mata habang, pina habang nanti bagiannya nih. Ih, sigar ja kali. Inggih. Jangan guru. Inggih. Nah, itu. Mudahan kita kawa maamalakannya lah. Rasa ngalih pang baucap gin nah, jangan sombong, jangan sombong. Cuman mudahan jangan sampai kita bagaduhan kaini, dahanu kita tuh takana ada nang kaya itulah handak nih. Misalnya apakah ada di status nih, handak menyombongkan diri kah? Alhamdulillah aja. Padahal alhamdulillah jua pang aturannya. Cuman ada rasa lagi sedikit unda aja yang kawa foto lawan guru. Yang lain kada kawa. Unda misalnya nih. Itu pang lah. Jarang lah wahini lah guru-guru besar lah minta guru doakan ulun mudah-mudahan selamat dunia akhirat. Ini kada, guru-guru foto guru, nah itu aja. Ini selfie pang guru, gitu nah. Ini doakan dulu lah. Iya. Asyrikni fi du'aikum ya Habib. Lalu ada orang takuni waktu Habib Mekah tuh menderi tok. Doakan dulu lah dalam doa pian dan mohon baik. Ih, naam, naam, antum yang jelas. Antum aidon, antum kadzalik. Sidin gitu waktu Habib datang, Habib apa yang orang Arab mah itu di masjid. Wa antum kadzalik gitu nah. Pian doakan ulun jua aja. Sama-sama doa sidin. Oke. Bi Mustafa Al Hadar sidin tuh. Ya jua pas anak kepala ulun aja tuh. Bib, doakan Bib ulun. Bah, pian nih, ulun doa, kalian doakan pian aja. Iya, Bib. Pian doakan ulun aja. Inilah, saya gitu. Orang tawadhu kayak itu nah. Bah, pian nih aja. Iya, iya. Jadi kayak itu kan macam orang-orang kayak itu tuh nah, luar biasa. Guru Udin Samarinda waktu di Masjid At-Taubah itu jua doakan, doakan ulun guru. Nah, pian doakan ulun lah, sama-sama kita doakan ulun lah, doakan ulun ya. Nah, gitu tuh. Nah, itu yang ianya doakan, doakan yang baik nih. Doakan apakah sih? Doakan ulun. Pasti kan mungkin sih doakan dari kematian mungkin nih. Pasti doa, iya, doa sih masih baik orang-orang alim kayak itu tuh. Iya. Karena kita tuh lah bagus lah mencari muha lawan guru tuh, dasar disuruh, disuruh nang gitu. Supaya apa? Supaya dapat nazarnya, dapat pandangan guru. Iya. Yang paling pintar biasanya guru tuh lawan paling nakal gitu, paling ingat dah. Inggih. Pian handak pina tahun guru tuh apa, ulah apa kah pian? Ih, di pengajian tuh nah. Ingatan sidin guru tuh. Pian. Ya ulun handak diadakan nih bubuhan keluaran tahfiz tuh, diadakan tiap sebulan sekali ada arisan. Nah, jadi itu kumpulan, kumpulan Banjar Martapura, kumpulan. Jadi kita keingatan bahari lah, ingat jua kah guru urang kita nih. Biasa guru tuh yang paling pintar lah, paling ungul bu, iya paling ingat sidin nih. Iya. Ya jua, ya sebujur lah sidin lah. Si anu, si anu, si anu. Nya terkenal itu pang, paling nakal yang terkenal itu pang. Jangankan guru, kawan yang padahal lain kelas tinggi atau orangnya lah, pinandu lawan orang kepala yang high kelas satu tuh karena kenakalannya tinggi. Nah itu. Ya Allah. Orang itu kayak itu timbul jadi ya guru Hasan, guru Hasanuddin, guru anu, guru Ibad tuh biasanya bari lah. Sing panjang lah. Amun handak belajaran ja lah, dia disimpan di sidin kitab guru nih. Masih mana sidin kitab guru, kayak handak belajar kitab guru diambil sidin. Uma sidin sadang Ibad sidin mudahan jadi orang alim. Nah itu pang doanya tuh nah. Doa guru tuh yang dicari. Timbul jadi. Ya Allah. Kudrat ni panjang kisahnya kena. Ini mudah-mudahan ada manfaat dengan sini dulu lah. Mudah kita batahlil gasan ketua kita, ketua, sahabat, kawan, pimpinan rukun kematian kita. Ya, walaupun sudah aja di rumah, di sini pulang. Ih, karena ada suratan ditulak ke sana lah. Di sini pulang kita batahlil dengan niat harapan mudah-mudahan kawa menghimungi sidin nih, nah gitu. Dan pulang kita batahlil gasan 100 lah, hitungannya 100 guru. Di guru nama panjang sih siapa? Guru Ridwan Kapuh gitu lah. Guru Ridwan Kapuh. Nama sidin kita aja kita tahlil nih. Wah, ini aja. Oke, Kiai Haji Radwan Basri. Inggih, mudah-mudahan kita, mari kita bersama-sama bertahlil, kita hadiah gasan sidin dan kepada almarhum almarhumah yang telah mendahului kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan pahalanya kepada mereka. Kubur mereka jadi kubur-kubur surga. Allah jadikan kubur-kubur mereka seluas mata memandang, dipenuhi dengan kenikmatan, kenyamanan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan syafaatul uzma, syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada mereka semua. Amin ya rabbal alamin.